Hi Independent Church of India Assam Hills Presbytery Choir kum 1995-a lo indin ta. Pathienin a ṭhuoi pei a, hi album a vawl lina Silver Jubilee le inzawmin 2020 ṭhuoitlunga umin album ṭha tak el buotsai thei dinga ei um hi ropui lawm ei ti em em a, chatlak der loa Pathien ringumna le Pathien ṭhatna choir-in a dawng leiin hmasan Pathien kuoma ei lawmthu ei hril a. Hi hi inpakna hla thei ang tawka buotsaia um hi ngaithlatuhai le hi hi video album lo hmutuhai po po ta ding khawmin an hringna lo kun ta le lo ngui tahai ta ding khawma keiharna ni sien la. Chu chu ding chun Pathienin hi hi album hi malsawm sien la ti chu i duthusam a nih a. Chu chu lei chun hi hi album siema um hi Pathien ropuina dingin vawisun ni hin ei buotsai a nih a. A lo ngaithlatuhai po po le a lo hmutuhai po po ta dinga malsawmna an chang ngei theina dingin vawisun ni hin Pathien kuoma inhlanna le lawmthu hrilna ei nei ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa Pathien ropui le inzaum, nang chu suon po po chena kan umna Pathien i nih a. Iengtik lai khawmin i mi tlathlam naw a. Independent Church of India Assam Hills Presbytery Choir 1995-a lo indin ṭan ta chu Lalpa, nangin i ṭhuoi pei a, mi tam takhai ta dinga malsawmna inthluntua nangman hmang rawh, vawisun ni chen khawmin i la hmang lei khawmin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Hi kum 2020 ṭhuoitlungin Lalpa Silver Jubilee le inzawmin album hai buotsai theia kan um khawm hi nangma zarin i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, hi hi album buotsaia um hi i ropuina dinga nangin mal i sawm dingin le Lalpa, mihai ngaithlatuhai le lo hmutuhai po po ta dinga thlarau malsawmna Lalpa an chang theina dinga nangin mal i mi sawm pek dingin i kut thienghlima inhlanin kan kawltir che a. Choir member hai po po khawm Lalpa thlarau malsawma mihai ta dinga malsawmna inchangtir pei dingin an hma ṭhuoia i umpui pei dingin i ropuina dingin sandamtu Isu hmingin kan hni che.